Kada tinang populasaun Timor-Leste gasta osan tokong hatun resing huli sosa tabaku. Ministro Finanzas Rui Augusto Gomes Ateten, populasaun ia Timor-Leste barak makfuma tabaku, mas ke governo hasaun na tasa tabaku ia fulan zaneiru tina ringrua rua nulua singrua, husi dolar americano sa nulu resensia kada kilograma, ba dolar lima nulu kada kilograma, no ia tina ringrua rua nulu resintolu, governo hasai tan tasa tabako ba dolar atus ida kada kilograma, mai be komunidade barak makna fatin fuma sigaru. Tambane, Rui Gomes susu parte relevante sira atu na fatin halau sosializa ba komunidade, hodi hasai tan komunidade nia kunyesimintu kona ba tabako, tamba turidarus, karatina populasaun Timor-Leste hasai osan bot, hodi sosa sigaru. 40,5 milhões de dólares, né? Karatina, baseia ba dados 2022, e ta gasta ba sosa sigaru tabaco. E husi itani análise na beita halo ba dados kona ba uma cancer, né? Kata uma cancer na be kiak, sira consome liu, fuma liu, compara ho uma cancer na be osan iha. Então, significa kata, ni efeito negativo os tabaco, né? Barato. Para além de halo estraga itani osan, suno itani osan, mos estraga itani a saúde. Por ser conhecimento mos problema ida, e mos tamba emane consciência rasek, né? Até nona buat ne at, mai be halo na fatik. Baseia ba dados fone ve foi entama. Possivelmente tabaco será ilegal se né aumenta. Agora se redução e tenha receitas significa que ataque a redução e consumo né de acrio. Né significa que ataque efeito se ve imposto né capaz. Tamané. Tamané ma com inhau de ancatac. Agora depende vai tenha consciência rasik né. Se ta karak sociedade da que saúde la halo todang ba todang fiscal né ba peso orçamento geral do estado e ta idida tem que até nita nian rasa é mas sempre dian kata que saúde né itan lima né então se ta até buat be estraga ita ta mas sama ita tem babuka buat né ter dado se a organização mundial saúde hatudu e hatina ring dua rua nulur sing dua Timor Leste magnação ida ne be ocupa número as ia mundo o porcento tolo nulo resin lima, nebe maioria mane no feto porcento siang. Timor-Leste nebe consumo tabaco ne hahu keda susi idade sa nulo resin lima baleten, besik e marihun atus ruang. Lamberto da Silva, GMN.